Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos. Oyentenan bon tardi, saludos di parti di nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Vos di Boneiru 24.7 FM. Un tardi mas di informashon, un tardi mas di konsientisashon. Awe tardi e parti di Facebook, e parti di Facebook no t'ei. Tin algo a sosode y cu no tin acceso na Facebook, pero YouTube si t'ey y canal 74 nos ta riba dje, Basila Chill tambe ke mai nos ta keda full full cubri con cu bay bin nos t'ey. Enton cu e idea ta naturalmente pa nos sigui informa y concientisa si esey ta e meta nos tin y nos ta aki cu e trayectoria. Nos sigui cana e trayectoria pa pone Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uní. Esei ta nos meta, esei ta nos aspiracion, esei ta locual nos ta fijando tur cos riba dje. So ta einan nos ta kere, of ta einan locualnan cu tin areglonan cu tin haci na mundo, ta einan ta e unico caminda cu nos lo por haña un pas bek, un posibilidad bek, un sosiego, un manera di start di nobo. Kontinuá nos kaminda nos tin ku kana komo pueblo. Ta einan e ta. Tur paisnan a hasié via djeinan. Nos so ke sigui pretendé di vota pa mi, vota pa esaya, anto kada bia bo vota, kada bia nan firma, ta pèrdè so nos a pèrdè durante tur e añanan ku a pasa, tur hende gana, tur hende pèrdè, tur hende vota, tur hende a firma akuerdonan ku Hulanda, tur ta Perde so nos a keda perde derecho, derecho te awoki ku nada no sobra pa nos mas den e asuntunan ku nos e e derechonan ku nos ta tin ku nos a haña pa via di un gueranan mundial ku sakrifisio di bida di miyones di hende muri pa nos haña derechonan ei. Nos politikonan inosente, lamianan inosente betadi a kere ku entrega nan na Hulanda nan lo haña bienestar. Entregá nan Hulanda nan lo haña igualdat. Entregá nan na Hulanda nos lo haña felisidat pa pueblo. Lubidá! Esei no ta eksistí den vokabulario di un kolonistadó ku tin un trayektoria asina largu na mundu. Ta úniko manera ku e por kon, komo ta e por atendé bo, úniko manera ku e por komport'é ta ora tin preshon internashonal bis'é. No abusá de paisnan chikitu, no abusá de hendenan ku ku bo ta hasi ménos ku bo, no abusá di nan. De ora ei nos tin haña un break. P'esei nos ta kanando, p'esei nos ke bai riba lista nashonal, p'e motibu pa e tin ku duna kuenta na nashonnan, p'e duna kuenta na komunidat internashonal kiko e hasiendo. De ora ei nos por haña un posibilidat pa pa trese un kambio pa nos haña lokual nos derechonan ku a wòrdu kitá fe nos te asina leu. Den kuadri nos lo sigui kombersá stret bai keda bin i un kos chikitu pa start nos a tuma nota nos ta hasi sigui papia esei e tempunan ku ta bin aki e luna aki sigur nos a tuma nota kon riba medionan sosial bon awe di mes medionan sosial unda nan a kai afó sigur sigur pero ora ta tei ayera anteayera promé bo mira ku nan a duna felisitashon masha grandi mes. Pa kiko pasa eventonan masha grandi pero nan trai dje tin bandera di Boneiru no bandera di Hulanda felicitando un actividad na Boneiru si masha great masha grandi pero bandera di Hulanda a bula su tras ke manera di ainan bo mira kon nos hendenan bisa inconsientemente laga mi yama nan inconsientemente. Nan mes, nos mes ta yuda pa kita nos identidad, cosnan cu tin ta mantene nos como pueblo, como isla, como Boneiru. Bandera ta un cos principal, ta enan un di e basenan principal hunto cu su himno, hunto cu su idioma, ta e cosnan cu ta basenan pa bo ta un pueblo. Si abo of nos cuminsa Usa e bandera di Hulanda, abo mes ta entregando loke tiki ku sobrando na nan boluntariamente, pasobra bo keda sin hasié. Anto bo keda mustra nan ku no por, no por, no por. Nos tin mes un derecho di tin nos mes bandera i nos ta un pueblo ketu bai. Nos no ta Hulanda, no. Nos no ta Hulanda, nan a bisa, nan a kuenta bisa nos, nos no ta Hulanda. Esun ku kere ku nan ta Hulanda, bai wak riba, ya, tin hopi kos, pero e dia aki tin un a sali nèt bon pa bo papia oye un ratu. Siman pasai, si, fin di sètèmber, 29 di sètèmber mi kere sa, mi un artíkulo ku a sali ku. Na un korte na Hulanda a disidí di un chamo meneer ku a nase na Hulanda, ku a biba na Hulanda, ku a studia na Hulanda, ku a tur kos na Hulanda, disidí bai korte ku e sistema hulandes pasobra nan a yam'é racial profiling. Nan ta wak bo riba bo koló, anto polis. Ta mira bo ori komo un suspechoso paso bo tin bo koló. Esei no por, esei no por, esei no por. Anto nan a bai korte, nan a bringa den korte un par di tempu. Anto korte hulandes a disidí ku polis, si, òf marechaussee, esaki ta na airport la sosodé, pero ta sosodé kaya tur kaminda. Tin derecho di wak bo koló anto pensa ku bo ta un kriminal ora e mira bo koló ku ta mekó ku nan. Si, ku bo koló ta blanko manera nan, nan ta mira bo komo un kriminal. Semper nos a papia over di kos di James, bo sa papia ku e loko, bo sa kontra ken, bo sa kontra kua, bo sa buska problema. No, nos ta buskando derecho, nos buskando, nos tin mesun derecho ku tur hende nan. Anto bo a yama bo kupa hulandes, nos yama kupa hulandes, nos ta broma ku bandera Hulanda de kona na Boneiru aki, anto pa hulandes bo no ta igual, nan hari bo, por ta den bo kara, trai bo loma, loke sea, nan papia ku hari bo si bo sa, pasobra esei nan style ta, pasobra nan no ta mira bo nunka, abo plea ki kuantu ku bo kre plea, sigui plea te dia bo por mas. Papia hulandes, loke sea, hunga ròl, hasi tur sort di kos ku bo a siña di nan, hasi manera pa nan nunka nan lo respetá bo komo igual, nan lo hunga ròl ku bo. E gran mayoria, gobièrnu si, na nivel di gobièrnu sigur si nos ta den problema aki. Anto den nan a dikta ku e ora ku e e ku. Polis of autoridad tin derecho, si, corte, di wak bo color anto anto bisa cu bo no ta hulandes. Pasado esey, paso anke cu bo tin paspoort hulandes, anke cu bo a nace na Hulanda, anke bo biba na Hulanda, anke cu bo tin nacionalidad hulandes, pero. Ora ku nan te trata bo, nan ta trata bo na manera hulandes, pasobra laga tur hende blanku pasa bai, habo nan kue komo un komo un kriminal, hala un banda, trata bo manera un kriminal, puntra bo pariba bo, buska tur manera di changa bo, brua bo, pasobra bo pa nan bo ta un kriminal. Ta bo tin kila wak kon bo saka bo ku pafó, mustra nan ku bo ta un hende mes drechi ku nan òf mas drechi ku nan mes, pasobra nan mas kriminal ku bo. Of ku tur hendenan, pero nan komo nan koló, nan wòrdu protehá pa nan koló. Desei, un tama bis'é, ta bai wak riba notisia internashonal, kai sigur nos no tende na niun korant ni radio na Boneiru aki no, mi kier sa tin bes skibié pa nan komprendé, pasobra nan kere ta malu so no papia, no ta papia malu, nos ta papia bèrdat pa komprendé kiko nos ta den, kiko tin hasi. Pa nos wòrdu respetá bèk riba nos isla komo hendenan, sa, humilde, tur sort di kos nos yama nos kupa, t'esei ta nos intenshon, pa nos tin e tipo di bida ku nos ta, nos tin derecho di biba. T'esei ta úniko kos ku nos ta luchando p'e dia den dia afó, pa nos realisá e derechonan bèk ku nos ta tin masha bunita mes nèchi wardá. Pone pa nos a kana trankilo, a bin par e hende politico kere ku nan masha sabí mes, mas sabí ku e pi e komo no pirata no mas sabí ku e hulandesnan, si nan keda mas sabí ku nan ku e hulandesnan kabe abou. Nos sa ku anto a hasi un wega ku un tipo di wega ku nan no ta tin mag ni purba mes. P'esei mes mundu a bin huntu forma Nashonnan Uní. P'esei nashonnan a wòrdu formá pa atendé tipo di kasonan asina, tur di situashonnan asina di islanan manera nosnan aki. No ta pasobra hendenan no ta ke. Nan no por ta pasobra dor di e experiencia di e paisnan cu ta tin nan dominá ta pesey nan a lanta Nacionnan Uní p'e motibi pa yuda e islanan ayi deal nechi, trankilo, wak con nan hendenan por keda mantene, wak con nan hendenan por crece, wak con nan hendenan por desaroya, wak con nan hendenan por yega realisa nan soñonan. Sí, ta p'esei nashonnan a wòrdu kreá pa yuda e pueblonan ei, manera nosnan aki. Pero kiko a pasa ku nos? A bin un par di lidernan, mi ke, mi sa ku tin yama nan awe pero anyway, den nan tur bisa, no, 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 lo mai, no, no, lo mai nashon ni pasobra nos ta bon. Hulanda a bisa nos ku nos ta igual ku nan. Hulanda a bisa nos ku nos ta mes liber ku nan. Hulanda a bisa nan, no. Anto nan a firma un kos, kaminda Hulanda a bisa na final, ami a disidí tòg. Anto ora e disidí, e disidí ku abo, hasta su korte, no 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 gobièrnu so, hasta su korte a disidí ku bo ta no ta mekor ku nan, bo ta no igual ku nan, anto nan tin derecho di ta disidí riba di bo kiko tin sosodé. Esei ta un di e e problemanan mas grandi ku nos a hinka nos ku paden, òf no, nan a hinka nos aden, so ainan nan a kita henter nos posibilidatnan nos ta tin di por ta tin un desaroyo, bo bisa, sa bou di guia, bo kuminsá ku ku ouspisio, ku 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 yudansa ku nos por a kana kana ku awe por ta tur hendenan den tur posishon na Boneiru tabata hendenan ku a wòrdu guiá, responsabel, no ta korupto, si, bon ya, de bes en kuando tin korupto den si, pero no tur a korupto, tur tin duna tereno, tur tin hasi kiko pasobra nan tin gana elekshon, no, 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 no ta mester mester gana elekshon pa bo na poder no, tin otro manera. Ku por yega na poder si mester duna hende kos, si mester entregá bo libertat, si entregá derecho, si mester entregá outonomia. Tin otro manera pa bo pa pueblo pa bo krese bo pueblo. No, nan a siña tur hende ku a bai skol na e islanan aki, na Boneiru sigur, di politika ta un ta un lès nan haña. Te lei asi nan tur a praktik'é dia den afó, nan ta Hulanda sintá ariba, pasobra ta nèt. Ta lokual ku la su sistema a funshoná p'e pa re ora bo kaba regla esei e reglá bo yabana nan. Ke men esei a bin ta pasa fe tempu ya a pasa awe i lo pasa mañan otro siman otro aña aki dos aña loke sea dikon pasobra nos a kita e úniko kos ku ta tin ku por a yuda nos a desaroyo ta Nashonnan Uní ku por a guia e proseso ei. Te ora ku nos, manera bisa ku nos tur tabata hendenan na posishonnan responsabel, eduká, guiá, gobernando e isla. Anto mira kon despues di sinkuenta aña, sesenta aña ku nos a hasi tur sorti kos, ta nos bèk na prinsipio kaminda e hulandes tin ku goberná un isla di apenas 15.000 hende òf 20.000 hende. Pasobra e hendenan dje isla mes no por hasié. Si ne bisa, Of ta dikon nan gobernando? Dikon nan den tur posishon si hende ta isa por? Pregunta kon nan kita tog? Dikon nan ta den tur posishon ta gobernando, ta disidiendo si nos mes por? Ta un pregunta. Awor bisa mi ta kontra mi ta di nan? No, tur isla tin e derecho pa nan hendenan, nan yunan. por desaroyá i ta den liderazgo de isla. T'esei ta nation building, t'esei ta natural pa hende, kada pais, kada nashon. I si esun bisa mi, nos cosa bon, cosa drecha, bo papia ku e kèns paso nos a bai dilan si. Bo a bai dilan si bo hendenan no por bai dilan na lokual ku ta determiná kon bo ta sigui den un pais, den un isla. Nan ta mester na e posishon, ta nan mester dirigí isla. Esun ku a mester bai dilan ta gewoon ta un kasèt e tin na graba, kuminsá ta. Ki ora na primi play stop p'e bisa e kos ei. Anto de kaba bisa e kos ei, e por kontestá niun pregunta tampoko, pasobra e preguntanan ta simpel. Si nos a bai dilanti, si nos bai dilanti, dikon ainan ta un otro hende djafó mester bin sinta bèk dirigí? Dikon ainan tal hende bin sinta dirigí? Dikon ainan? Asina dilanti el a bai, e kon a bira asina kompliká ku hendenan disi ki no por hasi nunde kon ai mas, òf nan no ta sirbi pa nada mas. No, esaki ta gewoon un sistema ku nos a brua nos kupa den, ku nos a kere, òf nos lidernan a kere, ku dor di bai hunga un wega di poker ku un mi sa komo ke yama ei, anto bo lo gan'é, bo por gan'é. P'esei nan a pone Nashonnan Uní pa guia e proseso. P'esei nos a keda papia ku Nashonnan Uní te dia nan a kuminsá fluit. Pero otro islanan tambe a kuminsá ku e Nashonnan Uní pa nos atendé kuné. Pasobra ta einan nos tin posibilidat di bai haña nos un manera di pa balansá e koki bèk. Den manera ke bai aki nos ta bai sali fech'é mas. Sí. Tanto Sidney a yega. Sidney, bon tardi, bon bini. Bo ta ei? Sí, mi ta ei. Mi ta ei, James. Bon tardi. Danki pa e invitashon, James. E invitashon strukturá. Standaard. Standaard. Bon tardi na oyentenan tambe, esnan ku ta sigui nos na radio, via tur e medionan ku Bos di Boneiru tin na su disposishon. Awe tin Facebook no? Facebook fue aire no? Den e era moderno. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta riba e isla. Keda sigui nos. Mi diskulpa ku mi ta ku mi ta lat, pero nos t'ei. Anto pa awe nos a presentá ku algun di e Pensamentunan anèks artíkulonan ku ta karga e título grandi, ku ta karga e tema grandi Hende Pretu. Nos ta trata nan, anto naturalmente nos ta ser'é ku unu ku ta mas positivo, unu ku ta duna Poko motivashon tambe, prinsipalmente na nos hóbennan. Anto esei mi ta lag'é naturalmente pa e último. Esei ta Hende Pretu sinku. Ey, oh, seri. Anto e tin e subtítulo Rei Pretu. Pero pa awor aki mi sa ku nos por start sali Sí, numa, sa James. pone, sí, Ok. el bai. Pa awor aki nos ta start sali ku Hende Pretu unu, ku ta e promé di e seri nos ta kuminsá kuné. Ora nos papia di hende pretu, mi ta mi tin ku bisa ku mi ta referí na promé lugá na mi mes. Mi ta konsiderá mi mes un hòmber pretu, un hende pretu. Anto meskos ku mi, mi ta konsiderá tur ku tin maske ta un, dos, tres pida pigment den nan kueru. Te esun ku tin kasi bo por bisa no tin niun bashí, ta pigment so e ta. Tur henter e skala ei mi ta konsiderá den e pensamentu anèks artíkulonan aki hende pretu. Pues, hende pretu unu. E hende pretu ta e úniko miembro. Di rasa humano ku a laga otronan konvensé ku ta su antepasadonan mes a maldishon'é i strob'é ku te awendia e no por logra su metanan ku e ta aspirá. Tur kos malu ku e ta enkontrá riba su kaminda awe ta pa falta di su antepasadonan, anto ta Spiritu Santu so por limpia su pikánan, purifiká su alma pa e por drenta shelu limpi, puru i blanku. Pa motibu di esaki, e hende di koló E hende pretu ta e úniko rasa humano ku ta dualdu rònt riba mundu manera un turtuga sin su kas, su protekshon, sin identidat, anto otro rasanan no ta respet'é. Riba tur kontinente e ta konosé maltrato, asta na Afrika. Un hende ku no ta stima su mes, ni su rais, esta, su antepasadonan, no por haña rèspèt serka niun otro. Figurá bo, nos ta despresiá nos antepasadonan ku en realidat tabata víktima di un di e krímennan mas grandi ku humanidat a konosé. Hamas desendientenan di e trafikadónan di afrikanonan ku awe ta biba un bida di luho, danki na rikesanan ku a bin for di e trafikashon, lo tin ni bèrgwensa pa nan antepasadonan kriminal, ni bèrgwensa pa nan mes komo desendiente. Anto lo mester sosodé hopi Promé ku nan bai asina leu di pidi sikiera un despensa. No lubidá ku asta den Beibel, e buki sagrá, den Génesis nuebe, 25, nos ta lesa ku Noa, òf Noe, a maldishoná Kanaan, yu di Ham, ku e lo ta Quote, Ta pió ku katibu. A malinterpretá e pasashi akí di Beibel konsientemente pa hustifiká sklabisashon di afrikanonan desendiente di Kanaan, yu di Ham. Awe, ainda e hende pretu rònt mundu ta bai misa debotamente pa kita e maldishon ku segun e, segun nos, nos antepasadonan a pone riba nos. Nos ta práktikamente e úniko rasa ku ta rondia e mundu aki sin identidat, kargando e fe. ku ta ora nos muri nos lo bai shelu i biba un bida eterno felis. Miéntras otro rasanan ta koperá ku otro, traha duru i biba nan bida, e hende pretu ta gatia, pidi kos, odia i tene bèrgwensa di su antepasadonan, odia su mes i tur ku ta parse e, kier men ku ta pretu meskos kuné, soportá tur tur maltrato riba e mundu akí, maltratá tur ku ta parse e, prinsipalmente ora e ta den posishon di poder, tanten e mesun iglesia i Beibel ta siñ'é ku den su bida despues di morto e lo drenta Paraiso. Un dosente di historia, un boneriano, a bisa un biaha ku nos ta polítikamente enfermo. El a bisa politiek ziek. Ami ta konsiente ku nos enfermedat komo rasa pretu ta muchu muchu mas profundo i e ta un kos mental. Anto nos tin mester di ayudo profeshonal. A bira tempu pa e hende pretu emansipá su mes di sklabitut mental. Hende pretu unu. Ku e hende pretu aki nos a start sali e riba e tema di hende pretu, manera mi a bisa na promé lugá mi ta kuminsá ku mi mes, ta un spil mi mes su dilanti komo hende pretu, anto e ora ei mi ta wak mi mes i tur mesun kos ku mi ku un bril sumamente krítiko. Hende pretu unu. E, tremendo. El a, ta un realidad, no? Ta Sí. realidad. Of, ya, esun ke bisa no ta asina, pasobra nan ke gaña nan mes. Pero si bo wak henter nos desaroyo historicamente, despues ku nan a bisa ku nos a bira liber, ainan el a bira mas obvio. Sí. Loke nos ta join para huntu, build up. Manera cangreu, manera di cangreu, asina e trabou di cangreu a bira grandi. Ken ku bai riba riba por riba dal awa, badam! Si riba dal abou nan bisa nan, si riba dal abou. Basta nos keda pegá. Sí. Bo tin basta un par di. Sí, mi ta mi ta pasa e ora ei pa e siguiente. Nan ta na tur, nan ta sinku. Mi a Selektá, mi a trese pa awe number uno, mi a trese number tres i tres, kuater i sinku. Mi a laga uno keda afó. Nos nos ta logr'é. Sí, nos ta logr'é. E siguiente ta hende pretu number tres. Esaki ta esun ku djasabra ei na nos nochi di pelikula tambe mi a trese dilanti i tabata tin algun komentario riba dje. Anto pa e motibu ei maña ta na su lugá Pa ripitié. pa ripitié den e setting ku nos ta awor aki. Anto por skuch'é un bia mas. I por skuch'é un bia mas. Hende Pretu tres. Tin komo suptítulo Deskriminashon. E pensamentu anèks artíkulo aki ta fiá i adaptá, e outor ta deskonosí. Edukashon ta importante si nos no ke sigui biba e bida ku nos ta biba. E bida di keda demonstrá nos malkontentu, anto algun persona ta para meimei òf subi un podio anto bisa algu. Esei ta ora nos ta protestando. Sí. Ora mi papia di edukashon, mi kier men pa nos bai bèk den historia. Loke nos mester komprondé ta ku e asuntu akí ta bini di hopi tempu pasá, algun shen aña pasá. El a kuminsá na e dehumanisashon di e rasa pretu. Hopi oyente lo bisa òf pensa awor aki, Ai, e kos ei ta hopi tempu pasá. Òmbu, superá e koi. Nò, shonnan, hende no ta superá kosnan asin'aki. Nos komunidat, manera nos ta mir'é awe, tampoko a super'é. Riba YouTube nos por mira awendia diferente video di Karen. Karen ta nòmber ku na Merka nan ta duna e hende muhé ku ta yama polis pa hende pretu pa kiko ku ta. Sea si ta un mucha muhé chikitu di koló ta para bende awe lamunchi òf ta un pareha di koló ku a bin wak kas den bisindario ku ta na benda, na benta, òf ta un mucha hòmber di koló ku a bin entregá kuminda, manera awendia nan ta hasi, deliver, entregá kuminda den e kompleho di apartamentu kaminda e Karen ta biba, Karen ta yama polis pa e hende di koló. Karen sa masha bon ku e polis ku departamentu manda ta un polis blanku, anto ku mayoria biaha e polis blanku aki lo mira e persona di koló komo kulpabel promé ku esaki a ni bisa un palabra. Sa sosodé ku e persona di koló aki ta keda detené òf asta ta pèrdè su bida promé ku e por proba su inosensia. E Karen akí sa kiko lo pasa ku e hende di koló for di dia Karen tabata chikitu. Pa e motibu ei, Karen ta yama polis asina fásil. Kon lo bo por kambia esaki den komunidat? Dor di eduká ámbos partido, pretu i blanku. Hendenan sa papia di brainwashing, labamentu di serebro, método den kua ta kita òf delete pensamentu, ideanan, norma i balornan ku un hende tin i ta remplasá esakinan ku otro, remplasá nan ku nobo. Nan sa papia tambe di reprogramá mente di hende. Un pregunta na esnan ku ta skucha i sigui nos na e momentunan aki, Bosnan ta kere ku nos, bosnan i nos, a pasa den un proseso di brainwashing, reprogramashon di mente? Bosnan ta kere? Kontestá e pregunta aki pa bo mes. Nos tur a pasa den un proseso di reprogramashon di mente. Nos tur, hende pretu i hende blanku a pasa den e proseso di programashon di mente. Hende blanku tambe a pasa den e proseso aki den diferente forma. Pensa riba religion. Hopi hende ta kristian. Wak Hesus Kristu, e imágen ku nan a duna na Hesus Kristu. Kueru ros, kabei fini blònt, wowo blou. Beibel mes ta bisa nos di kua parti di mundu Hesus ta. Ken nativo di e parti di mundu ei tin e aparensia ku Hesus tin awe den nos misanan i nos kas? Esaki ta un ehèmpel di labamentu di serebro pa mustra bo ku esaki ta perfekshon. Esaki ta e imágen di perfekshon. Si bo wak pelíkulanan òf obranan teatral tokante Pasku di Resurekshon, kua imágen Judas, Hudas, ku a traishoná Hesus tin? Ta un hòmber pretu e ta. Aki tambe tin reprogramashon di mente ku ta laga nos pensa ta un hòmber pretu e ta, ta un malbado e ta. Kua imágen diabel tin? Mi ta hasié den forma di un selekshon múltiple. Multiple choice. Sí, kua imágen diabel tin? A. Kueru ros, kabei fini blònt, wowo blou òf B. Kueru maron skur, kabei pretu duru, wowo pretu ku tin bia ta bira kòrá? Kasi tur hende Lo a skohe B. B. Kai sigur. Sí. Kasi tur hende sa ku ta Thomas Edison a inventá e pera di lus. Thomas Edison a inventá un pera di lus ku un kabel un kabel fini di papel den dje, na kua e wayanan di koriente tabata pegá. E kabel fini di papel ei tabata iluminá. Bo sa ta ken a inventá e kabel importante ei, e kabel di papel ku a laga e peranan duna lus i klaridat? Masha poko hende o kasi niun hende sa, pasobra e tabata un hòmber pretu. Nunka mi a siña esaki den skol. Louis. Howard Latimer, un hòmber pretu, a inventá e papel akí. Ken tabata sa esei? Tur e kosnan akí nos tin ku siña na skol. Ora nos wak bèk nos tempu na skol, kiko nos a siña di e hende pretu? Ami Sinta kinan no a siña nada bon di hende pretu na skol. Nos no por ta lanta un komunidat di e forma aki. Nos historia ta skirbí ku pèn di e konkistadó, no ku pèn di esnan ku nan a konkistá. Nos historia ta skirbí ku pèn di esnan ku a kometé e maldatnan, no esnan ku tabata víktima. Nos mester bai bèk anto siña ámbos banda di e historia. Miéntras nos no hasi esei, anto eduká henter rasa humano, tantu blanku komo pretu, diskriminashon lo no kaba. E artíkulo anèks pensamentu aki ta fiá i adaptá, e outor ta deskonosí. Hende Pretu tres. Na e momentu aki tin un tin tin. Un aktualidat, prinsipalmente na Kòrsou, pa e motibu ku tabata tin un proseso di solisitut, anto a skohe hendenan di e pueblo mes. Den e kaso aki a apliká e loke ku na Merka nan ta yama, laga nos bisa, nan ta yam'é na Merka affirmative action. Anto loke ku ta nifiká deskriminashon positivo, deskriminashon kontrario. Anto tabatin un artíkulo ku a sali ku ta kuestioná aktitut di dos minister, un eks minister i un minister aktual, pa e echo ku nan a skohe pa un hende de la tierra, di e isla, i nan no a skohe pa un persona ku a bini di djafó, ku tambe a solisitá, anto ku ta haña ku e tabata mihó prepará pa e tarea. Esei ta mustra kuné ku e ta keda un tópiko. Un tópiko, kon bo ta bisa, kompliká. E manera ku bo ta wak e, pasobra si bo wak na Kòrsou, e ora bo por bisa e pueblo ta predominantemente di kolor. Anto e ora ei bo por bisa ku hustamente lo mester a protehá esunnan di minoria. So ta esei affirmative action hasi na Merka, positieve discriminatie. Anto e ora ei affirmative action na Kòrsou mester a hustamente protehá e otro ku no ta di e tera, ku ta den minoria. Anto esei no a sosodé, anto mi ta kere e hendenan lo bai procedé, nan lo bai wak ku nan por hasi un kaso di e asuntu. Interesante. Interesante. Si nos wak na Boneiru, Anto e ora ei bo tin ku bai puntra kua ta predominá awor aki. Esei ta bira hopi interesante pa pa bo pa bo wak. Promé ku bo yega no ta mi ta bai bezig over di dje bo sa. Sí. E over di ken ta den posishon. Anto anto un par di kos ku ta bisa un rati di e kern. Sí. Solastad ku kern. Sí. Karen, Karen, ta Karen a bisa ku George Floyd a dun'é un biyete di dòler falsu. Sí. 20 dòler. Sí. Karen a bisa George Floyd a paga ku un biyete di dòler, 20 dòler falsu. Sí. Ami kier sa ni rekonosé un por rekonosé un biyete di 20 dòler falsu. 20 dòler komo hinke esaki bai. En todo kaso, el a kosta George Floyd Floyd su bida. Anto, ora nos papia di Karen James, bo sa, E ta algu típiko ku ta sosodé na Estadonan Uní, típiko ku ta sosodé na Merka aktual. Si bo habri YouTube, bo ta topa. Skirbi Karen, buska, bo ta haña masha hopi mes di nan. Tur tipo. Ta un nòmber ku nan ta duna. E hende no yama Karen, pero nan ta dun'é e nòmber Karen pasobra esei ta tipifiká un persona ku un sierto komportashon. Mayoria bia ta hende muhé. E hende hòmbernan tambe tin un nòmber, pero esei no tin hopi, hopi. Video di nan riba YouTube. Hende muhé muchu mas tantu. E kern aki bo ta top'é na Boneiru tambe. Bo sa ki ora bo ta top'é? Ora ku bo ta sintá ku grupo di hende ta hunga dominó, anto e bisiña ta yama polis. Anto hopi bia e bisiña no konosé e wega di dominó mes. Hopi bia e bisiña a bin biba den e bario. Hopi bia e bisiña a bini nobo. Anto e bisiña no sa loke nan ku ta kustumber. Anto pero e bisiña ta basa su mes sí riba lei. Bon por hasi muchu bo chincha ora ku ami tin ku sosegá. Anto e ora e bisiña ta yama polis pasobra e sa ku e ta haña su rason. Anto e ora nos tambe ta konfrontá ku kern ora bo sende un fòrnu den un kunuku pegá kaminda tin kas. Sende un fòrnu di karbon awendia. Den kunuku, no pegá ku kas, den kunuku. Sí. Pasobra nan a kima karbon na kas, na kunuku. Pero, Hasta na pero, kunuku. pero bo tin e tendensia ku hendenan ta bai biba awor na kunuku. Ku hendenan ta bini e isla i bai biba na kunuku. Anto na- Anto e ora e bida na kunuku ta kambia. Tin ku kambia. Sí, pasobra nos ta soportá Tin ku e, kambia. nos ta soportá e E vieze ruik ei. E huma ku ta sali, etsetera. Ora hendenan bai kana ku kachó, e hendenan ta bai kana ku kachó den, laga nos bisa, área ku tin ménos kas, kunuku, nan ta laga e kachó lòs. Laga e kore un ratu. Nada kontra di esei, pero e área di kunuku ei ta kaminda e kabritunan ta. Anto kiko ta sosodé ku e kabritunan ku e kachó? Ya ke men, nos tambe ta topa sierto situashonnan asina ku ratu ratu ta subi kabes, ta ta subi na haltu, despues e ta baha keda ketu asina aki, pero despues e ta bolbe bini bèk den komunidat. Sí. Laatste kom ik papia di Karen ei. Sí. Pero Karen a bai den Leeuwen na Hulanda ku e ta algu legal. Sea, na Hulanda siman pasá hues korte a disidí ku ora bo mira un hende koló skur e ta un kriminal. Na airport sigur na esta tin un kaso kaminda gai Mapenga, Mapaso, Mapaso, Bamenga a bai korte pasobra nan a mi pasobra e ta koló skur mester a sak'é anto ta tema un kriminal. Anto na final pasobra ta diskriminá e por diskriminá un hende pasobra bo mester tin hopi komo e sa informashon pa por. Sospecho. Sospecho pa bo por señalá otro hende pa bo por bai un nivel kuné. Anto korte a de e sistema di pensa holandes ta de discriminatorio ei, racista ei, ku korte a disidí ku e e polis ei òf e marechaussee ei, E e aktuashon ei, Si. Manera papia ku Karen. Ta korekto. Ta korekto. Paso e hende no tin mesun koló ku abo, ku e sobra e hulandesnan kòp blanku, anto bo tin mag diskriminé, anto mir'é komo un kriminal. E tin mai mata su kupa prueba ku e no ta kriminal. Esei ta diskriminashon di nivel mas haltu ku tin. Anto ne ku esei e ora ei korte ta duna e agentenan di tráfiko tambe e ta duna nan mas. E ta empoderá nan mas, e ta duna nan mas forsa pa ora ku bo ta pasa den un outo ku eigenlijk e outo no ta mustra un outo ku un hende manera abo ta suppose di tin, ku nan por para bo i bai ristra den outo pa bai wak ku si di bèrdat e outo e ta di bo pasobra e hendenan manera bo no ta suppose di kore den e marka ei di outo òf e outo ku ta kosta asina tantu sèn. E e ta e ta un situashon ferfelu, pero e ta realidat di bida. Mi ta bai mi ta laga unu di e e hende pretunan e ku e tema hende pretu keda afó. Mi ta bai mi ta skip e ora ei salta hende pretu kuater. Debí na e tempu, anto mi ta bai pa hende pretu sinku. E hende pretu kuater ainda nun bia mi no a present'é na radio. Pa un òf otro motibu te ainda hende pretu kuater no a haña un chèns di bini na radio. Sí, pero mi ta bai pa hende pretu sinku pasobra manera mi a primintí mi ke kab'é ku algu ku ta motivá. Mi no ke kab'é ku bo sa keda drai rònt den e situashon fèrfelu, mi ta kab'é ku algu poko mas poko mas positivo. Ya, ku tin Poko mas blanku. Si, tin un lus. Ménos skur. No, tin un tin un lus, tin un lus. Ménos ménos dark. Si, den den e. Ménos oskuro. Den e tema aki, den e Bo tema sali mehor aki. ke no. Den e tema aki mi ta preferá di no papia di blanku ku pretu. Ok, Den bon. e tema aki. Ok. Den e tema aki. Dus señores mi ta bisa tin un lus na final di e túnel. Lus blanku. Un lus. Ok, no, wan dal esei. Eso bon. Hende pretu sinku, Subtítulo di e pensamentu aki ta Rei Pretu. Rei Pretu. E ta un pensamentu ku un señor yamá Darius, Darius Hicks, a skirbi. Rei Pretu. Mi ta yama bo rei pasobra bo ta poderoso i bo ta meresé bo korona. Ainda bo no sa esei. Mayan hendenan lo sigui bo. Abo lo influensha nan i nan lo ta mihó posishoná danki na abo. Apesar di esei, mi ta kòrda klaramente e miedunan ku bo ta lucha kuné aktualmente. Mi ta kòrda nos deseo di aseptashon. Mi ta kòrda kon mi tabata paralisá pa motibu di intimidashon. Mi ta kòrda e bianan ku nos a deseá di ta nan. Mi ta kòrda kon mi tabata kontené mi mes. Keda fo'i publisidat pasobra Victoria lo a hala muchu atenshon. Skucha bon, e echo ku bo ta úniko esei ta bo poder i aseptashon ta bini despues ku abo Aseptá bo mes. Ora bo paralisá, esei ta duna bo tempu pa plania strategianan i gana despues. Mantené bo mes fiel na abo mes, anto mayan nan lo puntra abo kon nan ta hasi bira manera bo. Atenshon lo bini pasobra hendenan lo mira den bo un poder ku nan no ta mira den nan mes. Den bida bo ta krese, bo ta madurá, bo ta reinventá bo mes. Kòrda, bo ta mas ku sufisiente. Rei Pretu. Esaki Darius Hicks a skirbi i e ta pas bon den e tema di hende pretu, pero un parti motivashonal, un parti pa motiva. Nice. Por ehempel, mi bin bek esei, por ehempel, e Rey Pretu. Sí. E pelicula of e cine nos a pasa djasabra ei. Djasabra, sí. Tabata Black Panther. Sí. E tabata un rey pretu. Sí, sí. Anto no cualke rey, un rey super poderoso. Sí. Anto ai nan mira con henter e henter e e sistema di di pinta henter un locual nan a bin pinta nos spaños wak con ora ora nan a pint'e den den como se den reverse. A bolto e. A bolto e rolnan. Sí. A bolto tur e rol. E situacion a cambia completo. El a bolto. A bolto. Sí. Bolto tur e tur e e como se tur e rolnan tur e cosnan mira con con pero manera un Spielberg mira con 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 nos ta dia den dia afo e henter sistema ta keda hiba bo un direccion. Sí. Anto un pelicula asina ta duna bo reflecta un rato con e e por ta otro y tin tin derecho ta otro tambe dikon mi sta asina so. Sí. Ke mende sa ta interesante pelicula asina me gos'é Sí. me gos'é. E tabatin detayenan sumamente interesante Sí. ku ku nan a ku tin hinká den e pelicula. Bon aktornan, hopi bon aktornan den dje. E aktor prinsipal tambe, lamentablemente e no ta huntu ku nos mas. Den e periodo ke tabata filmando e e pelikula, e ya su situashon a bira mas kritiko i el a el a fayesé. El a bin fayesé despues di e pelikula, despues di a risibí diferente. Diferente premio el a ricibi pa e pelicula, nan a ricibi pa e pelicula. Anto durante grabacion di e pelicula ta periodo cu ya e tabata hañando kemoterapie caba, kemoterapia. Anto pero ya lamentablemente esey no a scap'é. Pero e pelicula ta duna un bista. Bisa ora e situacionnan bolto den cierto cos cu ne hendenan haci, bo ta mira por ehempel un detaye chikito, un di e hende muhenan mester a bisti trahe normal, trahe cu nos ta considera normal awendia, anto e mester a bisti un peluca pasobra normal e ta un un luchador, e ta den e ta den e. E ta un militar, anto e no tin kabei. Dus e ta e ta kabes kompletamente feitá. Anto el a bisti e peluka, anto e ta kana, anto e ta bisa, e ta sinti su mes masha straño mes ku e kabei. Anto e otro ta bis'é, bo sa ki bo tin ku hasi? Bo tin ku move bo kabes, tira bo kabes, pa e kabeinan bai patras asina aki. Asina bo tin ku hasi. E di ku, anto e ta bisa e otro, no, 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 e kos aki ègt Increibel. Mi no por cu e sistema aki. Es cosnan, detayenan chikitu cu nan tabata hinca den e e e um pelicula. Un pelicula um interesante. Um tabata tin basta um publico Sí. pa e prome anochi. Sí, hopi, hopi exitoso e Sí, ta. Pa e nos ta, nos sí. hopi, hopi nice. Nan a gos'é, nan a bisa. Nan ke mira tur siman, no, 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 no. Sí, Ta bai tur tur weekend. tur Un, weekend se- ke un no, no, señora no. a puntra mi si ta bai hacié tur weekend No, pa nan no. por bini bin den parke sinta wak pelicula. No, Sí, no. sí. Esei no bai. Nos ta bai purba tene un bia pa Sí. luna, pasobra ta hopi trabou nos tin, hopi otro proyecto nos tin. Sí. Esei ta un di e proyectonan ku nos a kere tin ku hasi pasobra e ta yuda. E parti sigur di duna duna e forsa, duna e kurashi kon mira e kos di otro angulo tambe, Sí, un angulo sí. ku E anto ta algu a nivel pelikulanan, mundial. e pelikulanan ta bou di e e e tema konsenshi, tambe ta sumamente interesante e tema. Mi a mi a gosa di mira e bishitantenan di un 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 bisa un café den bisindario ei di parke ei tambe sinta mira e pelicula. Disfruta de Disfruta di e pelicula. Tremendo, tremendo anochi. Si. Senti danki. Na ordu. Oyentenan nos ta ei bek djarason pa un programa similar. Pasa un felis tardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.